Кашниех электроэнергипе, шывпа, газпа куллен усӑ курать. Вӗсем пирӗн пата пӗр чӑрмавсӑр ҫитни тата ҫак тытӑм тӗрӗс-тӗкел ӗҫлени пурнӑҫа хӑтлӑх кӳрет. Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакансем кӑткӑс лару-тӑрӑва лекнӗ. Ҫакӑ ӑшӑ пӑрӑхӗсем япӑххипе, котельнӑйсем кивелнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗмӗрле хулине кӗрекен вӑрман поселокӗнчи ҫуртсене ӑшӑ парса тӑракан котельнӑна 1970-мӗш ҫулсенче хута янӑ. Малтанах мазутпа, унтан газпа ӗҫлемелле тунӑ ӑна. Паян вӑл 5 нумай хваттерлӗ ҫурта тата ҫӑкӑр заводне ӑшӑпа тивӗҫтерет. Анчах та котельнӑй инҫетре вырнаҫнӑран объектсем патне ҫитиччен ӑшӑ самай ҫухалать. Предприяти директорӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Андрей Агаков палӑртнӑ тӑрӑх, лару-тӑрӑва улӑштарас тесен ӑшӑ тытӑмне тӗпӗ-йӗрпе ҫӗнетмелле, унсӑрӑн лава хускатма май килмӗ. Пӗтӗмпе Ҫӗмӗрле хулинче паян 15 котельнӑй. Вӗсенчен улттӑшне юлашки 2 ҫулта тунӑ. Кунта ҫӗнӗ йышши автоматика вырнаҫтарнӑ, ҫавӑнпа операторсем те кирлӗ мар. Ӑшӑ ҫуртсене урамри сывлӑш температурине кура пырать. Хальхи йышши технологисене тӗпе хурса тунӑскерсем ӑшӑ энергине перекетлеме, коммуналлӑ хуҫалӑхри тӑкаксене пӗчӗклетме май параҫҫӗ. Ҫӗнӗ котельнӑйсем вырнаҫтарнӑ микрорайонсенче пурӑнакансем улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Хитре, лайӑх ӑшӑ квартирсенче. Сивӗ мар, ҫӗмӗрӗлсе каймасть. Кивӗ чухне ҫӗмӗрлетчӗҫ, иккӗ раз сӳнтеретчӗҫ ӑшӑсене. Халь лайӑх. Котельнӑйсене ҫӗнетнипе ҫеҫ ыйтӑва тӗпӗ-йӗрпе татса пама май килмӗ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи пӑрӑхсен 70% самай кивелсе юхӑннӑ. Вӗсене те тӗпрен улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. Паян вӗсем тӗлӗшпе проектпа шутлав хучӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшсан ҫитес ҫулсенче йывӑрлӑхсенчен тухма пулатех теҫҫӗ куншӑн яваплисем. Хула администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх вуншар ҫул пынӑ йывӑрлӑхсене 2 ҫул каялла уҫӑмлатма пуҫланӑ. Ҫӗмӗрлесем патшалӑх программисем пулӑшнипе ҫитес ҫулсенче электроэнергипе, шывпа, газпа ҫыхӑннӑ мӗнпур ҫитменлӗхсене татса пама май тупасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Павел Ритков.